Sanibonani, njani? Ngiyanibingelela futhi kuyimina umelaphi wenu omdala nomuntu kamoya. Indoda yakwaNkulunkulu, the man of God, me Khokhovula. Nali ikhandlela lakwaKhokhovula esilibiza ngokuthi i-gold beehive. Leli kulikhandlela esilishisa sinxusa ukuma nokusimama nokuma kahle nokuthi konke esikwenzayo kusiqinisekise ukuthi sizophumelela, ngakho kuzoba inzuzo. The gold beehive kulikhandlela esilishisa, ulishisela mhlawumbe ibhizinisi nyana lakho, isipaza sakho, ini ini, nemizamo namhla usaplana kuyizifiso zakho, uyalishisa leli khandlela ukuthi okwenzayo kuvume. Yebo, sesibona amaNdiya beshisa ama-lucky stick, amaShayina beshisa ama-lucky stick, singena kuyanuka laphayana. Nali ikhandlela, the gold beehive, liphuma ngawo u-R800. Uyali-order usifonela ngo-073 037 3093 noma uthi wena 063 811 1178. Ngiyabonga kakhulu, ikhandlela lingakusiza kwimizamo yakho. Ngishintshishele kuphela.